bersama saya Saryadi. Ini kita ada orderan memperbaiki mesin cuci di rumahnya. Itu yang punya. Oke, lanjut. Ini mesin cucinya. Cok, cok. Kita nggak tahu penyakitnya, proses. Tak ada pergerakan. Oke, langsung kita buka.
Oke, lanjut ke fokus dinamo rusak disebabkan karena seal garbo ini bocor. Jadi langsung kita bongkar garbonya, kita ganti sealnya. Inilah langsung kita buka seal garbonya, harus kita ganti dengan seal yang baru supaya nantinya tidak menetes air dari garbo ke dinamo yang sudah kita perbaiki. Oke, kita lanjut memperbaiki dinamonya. Oke guys, ini dinamonya kita buka. Masalah dinamonya kita buka pennya satu persatu dengan cara kita gerinda. Oke, lanjut.
Nih nampak ngapur biasanya di sini. Nih. Coba periksa lagi. Bisa kita buka, terlalu pendek jadi kerik, paksa kita putus saja nih. Betul, baru nampak. Ini kita kerok-kerok. Maksudnya langsung kita sambung kabel aja. Spool yang putus langsung kita sambung pakai kabel. Kita solder.
lagi. Mana kapasitor? Itu Uh. Harus dipegang pakai tang kalau nggak lari. Oke, bentar, satu lagi, tap tenaganya. Itu muternya ngiri, ini muternya mana? Oke, selesai, mantap, terima kasih. Ini dinamo yang udah bagus sih, kita pasang kembali. Ini garbonya sudah selesai kita ganti seal dan langsung kita pasang kembali. Sudah selesai kita pasang bautnya semua. Lanjut kita pasang pambel atau tali polinya dan kita lihat hasilnya. Lanjut lagi kita pasang kabelnya, tapi jangan sampai salah atau terbalik.
sudah selesai semua. Lanjut kita pengetesan mesin cucinya hidup atau tidak. Alhamdulillah, ternyata sudah hidup, dan tinggal lagi kita pengetesan untuk dinamo pengering kuat atau tidaknya. Sukses semua tuh pengeringnya juga. Ternyata pengeringnya juga sudah bisa, tinggal mencobanya. Oke, mantap. Oke, terima kasih. Jangan lupa ditonton, like, subscribe, dan komennya. Iko sing gue kayak kakang mana.